Welcome home. Bang kethom to. Asap o, GS bang. GS bang, rela. Photo nang rap po. Photo nang rap po. Ton, mama, mama, do, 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 do. Birthday song. Birthday, ha. Happy birthday. Birthday song ma pi bang ma ho. Birthday song. Ning arong arni. Ya, pini ning arong arni, athema ilitum APHLC pen kaita kaheno keklem, abirudhe klembom, klembomlo. Itum klem-o-elang seta la corruption nathu abang itum nep-o-elang. Non kenep kecheng, alangli Dhoneswar Rongphar pen nangchenglo. Lapen kadokave ta non keklemji aphansi chesiklo, kachesik ajirdinglo, muthe hala chengput thekthe lapu abang yo. Lasi pini alangliphan akeme keklem apotsi dei. Akeme keklem apotsi jail kebeng. Kalang, kalang. Lapusi netum kadokave ta APHLC atum abang ke ning sodunglo labang. Ning labang ke chesik lelo, netum labang ke non ke langphrong prelo pu abang lo. Lasi alangliphan pini joike pen bail ta longloklo. Lasi ning arong kadokave ta lapen non la, lapotsi alangliphan la cake jarsovet seta pangthanpo pulo. Na, na. To, to, to. Aphrangsi neli la cake ingthan thek aphrang. Neli choro kontum, ilitum man kuthenai party president, Sir J I Kathar. Lapen Lamjai Sarpo, lapen ilitum guest along chesongpi pangtang tikring, meiphu, Kehai Bikram Hanse, lapen songlong klem rapet, ni Arita Kramsapi, lapen ke do-an songjapo, Diphu LA along keja songjapo, songjapi, lapen ke Arita Ron Kehai. Dove, chetong rapet je. Neli kejok dap prangji pulo. Nangklempi nangdampi, ong cherap cherudun. Do-an aphan ta ning klong pen chorolo. Lapen tula, ilitum aphan kaike vang, ilitum party along TS do-an, nangklempi nangdampi, chudukpik abangphu, Kehai Arkoi Ingti Kathar alangli dak ave, sitame alangliphan chorolo, pamon neli phone kasa chingki longlo he, alangliphan chorolo neli. Lasi non abang cake abang si tham pon. Alun lun nangji. Alun nangji. Alun, alun, alun. Ning arong par arni. Ning arong par arni. Ning arong par arni pini. Ning arong par arni. Once again. Ning arong par arni. Ning arong par arni. Ning arong Yo, sir. Yo. par arni pini. Dhoneswar Rongphar. Dhoneswar sir aphan. Lapu sir aphan khen lo ma ya. Thank you. Thank you. Oh, sama nih. Salam dulu, Mas. Sapa, sapa. Salam dulu. Oke, Bang. Oke.